ikanguro rivuye muri vuga gukanguka cyangwa kwikangura. Gukanguka biba bisigura umuntu yarasamaye, asamariye mu bindi bintu hanyuma agakanguka. Hariho n'abakanguka n'umutima ugahagarara, hariho abakanguka bakagwa hasi, hariho abakanguka ibintu ntibimere neza muri bo. Biravuye no muri vuga kwikangura. Kwikangura hikangura umuntu yarasinziriye akava mu itiro. Ikanguro rero ni ukwitahura kandi ukamenya intege nke zawe, ugaca wihana muri izo ntege nke. Umuntu amenye intege nke ziwe, akamenya aho byamugoreye, akamenya itira aho ryafatiye, aho ryinjiranye, aca yihana agasaba imbabazi. Ni ukwitahura mu majambo make. Umuntu yagize ikanguro ni umuntu yumva ko akeneye Imana cyane. Niryo kanguro rya vrai. Umuntu yumva ko akeneye Imana, umuntu yumva ko akeneye presence y'Imana muri we, umuntu yumva ko akeneye imigenderanire, ubusabane hagati n'Imana yiwe, ntarye ntanywe, akumva ngo Mana ndagukeneye, yavyuka mu gatondo ndagukeneye, mkumuranga kirirwa Mana naho ndiko ndakora ibi ndagukeneye, naho Mana yo mwijuru ngiye kuryama umenye ko ndagukeneye, ndakeneye ubusabane nawe, numve ko turi kumwe, numve ko turiko turagendana. Akumva ko yinyotewe, akagira inyota ya yindi idakugwaho uretse anyoye y'amazi y'ubugingo, akaryana wa mutsima w'ubugingo. Haleluya. Ikanguro nukumva nyene ushaka ivy'Imana gusa, nihagira ikindi kintu kiguhaza, nihagira ikindi kintu wumva ko kikunezereje uretse ivy'Imana gusa. Nigihe twovuga yuko umuntu ubwenge buba busubiye ku gihe, kuko burya iyo turi kure y'Imana akenge kaba kagiye buri. Twovyita ko ari mu bihe umuntu akenge kasubiye ku gihe. Igihuzu cari kimufutse camuvuyeko. Mbega ibi bintu nahoramwo n'ibiki? Mbega ndacariho? Ibi bihe narimazemwo iminsi nafise Imana, nagendana n'Imana, atani jambo riri muri jewe, atamasengesho, ndacyariho. Igihuzu kiba kimuvuyeko. Ni mu gihe ibikaragashi bivuye ku maso y'umuntu akavuga ngo Mana ibi bintu nahoramwo nibiki? Aba bantu twariko turagendana bari bande? Ibi bintu nahora mvuga vyari biki? Ibikaragashi biba vyavuye ku maso. Ikanguro ribarije, icyahora kimukingiriye camuvuyeko, kimuzibiye kubona ubwiza bw'Imana camuvuyeko, akenge kasubiye ku gihe. Imana isubize ubwenge bwacu twese ku gihe mu izina rya Yesu.